Ond nawr, mae'n amser i ni gwrdd â ffrind newydd, Morgan Freeman, Matt Damon a Clint Eastwood, neb llai, Julian Lewis Jones. Yay! Croes yn ôl at ni. Diolch yn fawr iawn. Cyn i fi ddechrau, llongchiadau ar y ffilm Invictus, nes i weld y ddoi. Nes i ddim gwylio rygbi, nes i wylio ti yn cinema. Felly, na, llongchiadau. Gwed ychydig am y ffilm. Wel, mae'r ffilm yn cychwyn mwy neu lai blwyddyn cyn Cwpan y Byd yn 95 yn Africa. A be mae Nelson Mandela yn neud i drio un o'r wlad, ydy un o'r gwynion. Mae o'n cael François Pinar, cael sgwrs fawr efo fo, i drio cael y Springboks i ennill Cwpan y Byd, sydd wedi ddechrau y Rainbow Nation, os ydych chi. Ti yn un o'r rhai sy'n edrych ar ôl Nelson Mandela, sef Morgan Freeman. Mae dy acen di, acen de Africa di, yn anhygoel. Diolch yn fawr. Achos ti oedd yr unig un, wel, do ddim o de Africa, yn yr criw yna. Wel ie, heblaw am y brif actorion, Morgan Freeman a Matt Damon, wrth gwrs. Ond fi oedd yr unig ddyn, do ddim o de Africa, yn gweddill y cast ie. A sut nes ti ddysgu'r acen? Wel, diolch chi i ddiw, mae gen i glus dda. Felly... Da, ydw. Mae'n mynd. Ond, na, ond wedi cael un gwers efo dialect coach yn Llundain cyn mynd. Ond ar ôl i fi gael hynna, oedd o lawr i fi wedyn, tod. I gael i beffeithio yr acen. So, o'n i'n gwrando lot ar y deledu, o'n i'n gwrando lot o rygbi. A wedyn, jyst pigo beth sy'n fyny o bob man, digwyr. Ond fe di ddim sort of generaliseio efo acen, fel unrhyw acen. Mae lot fawr o acenion yn Africa. Mae gen ti acen Durban, Cape Town, Johannesburg, Pretoria. So ti'n goro. So ddo ni wedi sort of setio fe mewn ffordd o gwmpas Free State. O'n i wedi meddwl am rhyw siwrnau i'r cymeriad os leicyn. Fi'n dod o Bethlehem yn Free State. So, okay. A gys ti gyfle i weithio gyda cyfarwyddwr ifanc newydd, cyffroes? Do. Clint Eastwood. Amrofiadwy. Dim di wneud lot. Na, gwyd. Chwarae teg. Waw, sut brofiad oedd weithio gyda Clint? O, just... Ti byth yn meddwl bod chdi wedi cael y gwaith fel hyn. Ond oedd o'n nŵr bonheddig, oedd o'n yn dawel, oedd o'n gadael, ond trystio chdi fel actor. Oedd chdi mewn ymarfer ormodd, os oedd o'r haid wneud, os yna rhywbeth dechnegol yn beth bynnag. Ond oedd o lawr i chdi, oedd o fewn i chdi wedyn i jyst wneud beth chdi eisiau wneud, os chdi wneud rhywbeth oedd o ddim yn hoffi, neu bod oedd o'n meddwl o trio fo ffordd hyn, oedd o'n newid, neu cyfarwyddyd i chdi, ond ar y cyfan oedd o'n trystio chdi fel performance. A oedd o ddim yn gweud action chwaith? Na, mae'n meddwl lot am actorion, achos bod o'n actor i hun, felly... So, os oedd ei mynd ddrama mawr, action, cut! Beth yw'n gweud? Oedd o'n just yn dweud... OK, Julian, when you're ready. Waw. So, cymryd i'w anod o'la. Am di fiewn i'r rygfa, to, so oedd o'n ffantastig i fi. Be sy'n SAT ta? Dwi wedi gwneud dipyn o gyfweliadau. Dwi wedi bod yn brysur iawn. Dwi wedi draw i'r premier yn Los Angeles cyn y Dolig, ond y premier yn Leicester Square, beth efnos yn ôl. A wedyn ar hyn o bryd, dwi'n cael yngweld i lot ffordd o stwff yn America. A ffilmio hefyd. Felly dwi wedi cael cynnig cwpl o bethau. Ond dwi'n pwyso mesur a gweld beth yw'r peth gorau fi'n wneud. O ran ti nawr yn ymlacio, ti'n ymlacio wrth fynd i bwysgota, yn dweud? Dwi'r ffymodd. Ti wedi cael cyfle fynd yn ddiweddar? Mae gysg i gyfle fynd yn Africa, gwbl? Do, mi gysg i eisiau bysgota am siarcod. Gwbl ti gyda Michael Owen, fyrna? Ia, na ni. Bach o Fecryll, yn un Michael, fyrna. Mecryll i Michael. Ia, Mecryll Michael. Cyfres, fyrna. Mecryll Michael, os. Ac do, nes i ddal siarcod o'r lan. Dwi wedi dal lot o siarcod. Na fi, fyrna. Aberdau Gledau, fyrna. Ia. A'n drosop yr capten, fyrna. Ian y mab, fyrna. Ia. Ond do, nes i ddal bronze whaler sharks. O'r treitha yn Falls Bay. A tuna ydy hon, yellowfin tuna. Oedd o'n 110 pwys. A longfin tuna ydy hyn. Pysgota lawr yn y Western Cape. Waw. Ac... Ti'n cael hwn o'n ni? Eitha trwm, yn dweud eitha chi. Tos o'n i'm actio'n involved. Nagos. Gewch chi weld eitem Julian a Michael yn Pysgota ar 1.5.co.uk. Ond... Felly, ni wedi bod yn cymharu pobl, ein gwesteion ni gyda pobl enwog, felly dyma pwy wnaethon ni, o'n i'n meddwl bod ti'n debyg i. Dim fi yn bersonol, ond dyma pwy o'n i'n meddwl bod ti'n debyg i. Sef actor enwog arall. Mae yma rhywle, ni'n fyw ar oswch gyda ni. Helo na, Sam Ffolant Hapus. Dyna ni, Rupert Everett. Os na debygrwydd, y gwallt. Y gwallt. Na gyd. Ie, ie. Ie, oce, nofsen. Sorry am hwnna, ond gewch chi weld mwy gan y dyn yma nes ma'n JLJ, Julian Lewis Jones!